Assalamualaikum, ayo. Kita anglaraken waluh ané sinareng. Eh, Déwa Kalika Maya, raja liak né, Déwa. Wadiang paran paringalika kaya mangkin. Sira ning ulun amraya sira jiwa pramanan. Sapunapi mangkin pitayuné Déwa né? Niki Pangeran Gedé Congak Nabia, jaga nyuwun kawisésan Déwa né. Eh, Gedé Congak. Nyén ngajin, nyén ngajin, adi niki, niki. Yén dadi jalenggana wani macelep ditu di gedong. Ida Sang Maraga Brahmi, selaku jagat terus nocok dari tengah gedong. Inggih. Yé, wah, liku mayu. Mapan kita maérug tanang jagat. Apa kawarah kita mangkin? Eh, Déwa Kalika Maya. Kumawin, Tuan Déwa Sang Patih, main Arbiyoto, main Melano, main kadang-kadang gering dini di bumi. Kumawin Déwa Sang Patih, wani. Walu tamu tejang inganto. Apa, apa, apa? Yo, yo, Déwi Kalika Maya, ngawé samsak merana, maru wénten di tanang jagat ayu, mangkana. Nggih. Wah, bener. Kénkén, kénkén, Gedé Congak. Déwi Kalika Maya kesemuh, ngayanan tempur agung di gumi, di gumi ini gitu. Menawa tan rumasa singsan di tanang budin tu, menawa tan rumasa singsan di tanang laksanan tu. Inget kan, Gedé Congak, yén sing ada api, sing ada anus, yén sing merasa pelih, mula kéto inget kan pelih malu, ulian sakanan ada pelih, mau kan, Kalika Maya niwakan sané madan tempur agung. Itu ngonek di tanang info karma, mau bener jatuh kono. Yo, yo, itu Kalika Maya niwi winakadi panugrahan Sri Hyang Hyang Badan Dalem. Apa kemenangan Hyang Hyang ini itu karma melemahkan kita. Jaro raos I Déwané saja. Kalika Maya nglarang madan ingsa karma mamati-mati. Sakéwala seponé mamati-mati, ada panugrahan Ida Betara Bima. Yé, Kalika Maya. Warakena apa menawa singsan ring sajeroning pamati pajak. Eh, Déwa Sang Kalika Maya, nang baos, dijane puniki wénten iwangé Mas. Walu tamu. Lamun kali kita mau kena. Guru tawani niti prajan tanah gading wani, mula gaul nitianakan tua désa. Datang menyuat anglaraken di tanah Buddha Yadnya. Yuan yuang laraken di tanah Déwa Yadnya. Kakon laraken raja itu penting sama itu. Kéné, kéné, yén Déwa, Pangeran Mas. Ni gading wani dini lantas. Ngwangun, ya saja yadnya, sakéwala sajeroné ya ngalih lakar yadnya. Né, balik kosong. Sing menasar dan yadnya tanah Sumit Sari, yang mula laku, nektek alas, nektek kayu, ngalih dodor, ngalih buah, anggoné yadnya. Kamping ruru, lamakane suda pawuruk kita nah. Oh, sing jawab cepok, pangku, pangpak, tadi coba melaksana gitu. Anu, tuan tu nitianaken di tanang gading wani. Yuan ngawi di tanang wewangunan dan anu di tanang astu kotali, wang astu kotali. Eh, buin lantas. Nyaman benoni gading wani dini, mae wewangunan, sing nganggon sikuk, sing nganggon kegelaran, sing nganggon plutuk. Yuan mungkin tadi apa mungkin tu. Menawa sampun ana urusan kita, liang urusan rantau, dapat sing wani kok kita buat malah pendapat kanang. Oh. Hei! Kalika Maya. Mapan sira diulek pagelaran. Déwa. Anu tamu. Wadya kita kita kapilayu. Apa katuan jaya? Tuan sampun jaya titiang rangkung punang jari. Anu tamu. Wadya kita kita kapilayu. Lihat. Ya, kenapa tuh agi-agi? Agi-agi begitu. Wali gerakanku klinyar kejaminan itu. Daya teki anu durat maka wani lumayan saha nyegek-nyegek di tanah aku maju. Wani keni kan aku jadi. Daya tak cadang, amakane kering, geseng pas gitu. Iya, lamakane kita mau meruka. Nurutuane anu kesatrian di tanah jagat. Mengaran sira Siman Utama pinaka duka. Sira Bendesa Gading wani-wani yang kuat malu pedagang tanah jagat. Betara Siwa. Tapakan pada Betara nampak tanah. Manawana, kasukaran pedang manusa pada Betara. Wéh, anu, luhur, anu, anu.